Welcome to Shamiuna Narrates. So in this video, we're gonna talk about the tips to pass MSCE exams. Mwachidule mu video itikamba njira timene tingathandizire kuti tikhoze mayeso a form 4. So kani bomba kuti mumvesere mwatsatanitsatani whether ndinu makolo kapena ndinu student. Makolo ndikulimbikisana kuti muone video cholinga kuti ikuthandizireni kumulimbikisa mwana wanu kapena kumulangiza in sort of like that, yeah. The first tip kuti ukhoze mayeso MSCE kuti ukhoze bwino ndi kupanga respect ma studies ako. Passing MSCE is not luck. Zimafunika kuti ma studies ako ajazarengera serious each and every day, each and every single day. Ukakhala muje don't multitask. Ngati umakonda ukhala busy ndi phone, kama umakonda ukhala busy ndi mafilimu, pa nthawi yowerenga, please respect your study time. And the second tip is to understand the syllabus. Ndotanthauza chani pamenepa? For example, pali zimabuku za biology zambirimbiri zimene anthu ali nazo zinatuluka mu syllabus kale, and some people might just be feeling misguided kumawerenga matopic okuti anatuluka mu syllabus. Maybe it's common kuma subject ngati biology and agriculture. No, you have to understand the syllabus. And ngati kuli kotheka afuse na aphunzitsi afuse kuti kodi zakuti zikuti bwanji, mukaona ka contradiction pena pake kumafunsa kwa aphunzitsi. And you have to take my past papers as a third tip. My past papers is a thing which is underrated. My past papers in the holiday. My student, you have to solve my past papers. And my parents alimbikiseni anao kuti azipanga revise my past papers. Ngati muli nkuthekera apangisireni print azitha kuyankha mafunso aja pa past papers. Kama abasangati kama exam ka ku Timetables ka school iliyonseyo. Yeah. The fourth tip is to make a timetable. That's a study timetable. Timetable imapanga help student kuti apange balance study, rest, kupemphera and other personal time. Makolo kama students mutha kukhala ndi mwana wanu kapena yo student okhala nthawi ina yake kupanga plan yakawerengedwe kuti mama wina yosa I think in this over time oje samu ya 7 marks, samu ya 10 marks, masana ndizowerenga chakuti and single selija usiku ndistani ku school ba free period, pa period imene akupwisa zinthu zimene sindizengandizirani. That's the key. Timetable imakupangisa kuti uzikhala focused nthawi yonse werandi, nthawi yopuma ndi ngati kuli kuonera mafilimu uko nthawi yonera mafilimu ndi. And I don't recommend miyezi yasaka yoche, but it doesn't matter kuti kumano if you're watching this video probably mwina mukulemba mayeso pompano, and ababa I'm saying kuti nthawi yasala yochepa, you have to focus on the time mene yasala. Tip number 5 ndi kupanga prioritize my key subjects. Ine aba ndoranthauza mathematics, English, biology, ndi zina zimene mukupanga focus izo. Mwina mathematics nsapange include kumano as the country is going science, mathematics ajamafunika, though anthu ena amabwera ku university even opanda mathematics yo. Kumano I'm talking of English, biology, ndi ma physical science, which is chemistry, physics, ndizi nazo sezi zimene mwasankha kandi mahuma kandi machani apange ni prioritize mameno. And china cha nzeru chimene ndingathe kunena ndicho kuti student uzikhala ndi best 6 ma subject amene maziwa kuti 6 awawo kandi zanyapa, uzikhala ndi best 6 osatena usiye kwalimbikira koma best 6 uzikana. And in best 6 minimum English must be a priority. A student must know how to write a letter, how to write everything. You have to know the subject agreement, my verbal agreement acha ukuthi easy akale easy, where akale where, chili chose English jaziveka smooth kuti ochongo jazeva kukoma. Remember, English is a key subject, and you can't go to university, you can't have the MSc paper utalipera English. The other tip, tip number 6 ndi kupanga practice kulemba ma answer afu. China chimene ndimaona ndili ku secondary chokuti anthu amathoka ndi answer koma no they don't know how to write it in full. You understand it? Let's say anina essay kaya ku biology kaya kuchani muike ma stages a meiosis, kaya ma stages a chani, ma stages a plant growth, kaya ma stages a chani zimene zijazi
You have to know each and every step in detail. If not in detail, no more than half. You understand it? Uli answer jambo kama ilemba uli at least kale convincing. Ngati ya 2 marks akupasa ni 2 marks, ngati ya 6 marks akupasa 6 marks. Chimechi mali pesa ma students ena Myeso anabwera bwino komano they didn't get, and I wasn't panga explain, you just mentioning. Panga list pamwe panga explain. Muziwanga prioritize. Question ya 5 marks mu pass the answer yoti 5 marks jeka kali reasonable kuti mtu jaka get 5 marks. And tip number 7, the mental health and physical health. Magolo kama students, I know kuti panopa the thing of mental health dzikukula kwambiri. Make sure kuti nthawi imene mukupita ku Myeso you are eating healthy, mukugona nthawi yabwino, mukukhala ndi kadzuwa kabwino. Remember, good health equals to sharp memory. And ngati mukupanga zazibwezi zitalikireni zikupasa frustration ikulepheresa ndi Myeso. You understand? Ipange prioritize nthawi yochipe imene mwasala nayo. The other tip, tip number 8, and my last tip, it will be my prayers and discipline. Success, it's either you believe or you don't believe. Komano, I believe that success comes from God. Name a student, pempelani, and be disciplined. Success in mind most in discipline. And you know, when university happens, there's no one amenana koza Myeso kumara akula koza. No, discipline is equal to success. Discipline in class is equal to koza. Ngati mukwamvera zipoisano, everything will go alright. Pofika hapa. Thanks for watching the video. Make sure you subscribe, like, comment and share. Zingo ringa platform ya muroni. Ngati muroni wa TikTok tipange ni follow, panga ni like, panga ni comment. Ngati muroni wa YouTube tipanga ni subscribe, panga ni like, panga ni comment. Ose wala kupanga share. Ngati muroni wa Facebook chimozi kapa Instagram pali poste pa muroni hapo. Panga ni chimozi. Komanso ngati mukufuna special counseling nyokuza Myeso, imeneka private session, you can book yours 20 minutes pa WhatsApp. Ndekuti you gonna give me 5,000 kwaja. Nzakudongolera ni bwino, it's not too late.